Kisah sagari. Ani bumung ka Rahel koloi. Rahel koloi ne. Rahel. Neng tini je Rwchapna family. Bomo hai ke serenggai phaikia mane bomo hai ke wan sugui phaikia kisah sagari fi. Borok kaini hodo. Je practice khai jone borok sus khai rungga sini ni jing sak ni khlaiye jeng kaisa sus ma khlaiyo. Ka tei jeng gan sus khai mani bahari seng kamun sus khai ga. Seng kha khai seng ogano full khai seng kam kan Rwchapna. Emne ni jinis sus kaisa bongni sus kaisa ru na. Sus kaini. Sus kaisa. Mane bobo hai rok no tini. Ya mote wan sumani asik taf to nyani jo hap seng kha khlai seng ji seng khlai jing jang mano. Seng jini khawai khoba khlai seng amno seng fulfill khlai nin bagi. Do tang sa hai kisisa mane first interest mi mane Rwchapna kisisa lukrok na kisisa phunu regari he. Nang tini ni reaction rumani. Puila no gayang bo kapang kakamay tangka kama jani ang no tini wanshung waniyang kao. Belai kino khna tok lukrok na kha kesang renai he keba Tipra idol ni ngai kecang boyar sipsar nai norok nong sinai. Oba kini bumung kotor kucuk khlainani bagi Tipra sani ngai sini mung khlainani bagi. Au tawuk tai khorok sano bukhuk ni bumung kisa saikna. Meheli debarma. Meheli debarma nang tini tamo Rwchapna ni hnei phaikia. Ang tini tang thang Rwchapna totalo. Sekango hingke raima chaima hne tangsa. Kya pore jadu khmale. Kaisa hingke dukung samke sar sekang member Rwchapna. Emne tini je Rwchapna ni sus khaimale nang da ni ji sus ma khai nai ke borong ni sus. Tang sa ke ang ni je sus ma khai ka te tang mai ke borok sus khai hota. Oh tang nai ma Rwchapna na. Ingke dolu tang thang kalai ta. Tang thang khlaio. Ingke lukrok na kisisa mane khatong thuri kisisa regari. Rwchapna tang sa. Jadu hmale boki shania hani shakano khani tola athuk shaman bo jadu abar shaman bo jadu bonole shanani ko gya. Belai kini khna tok. Oba hekino titi edisi hapang ni saito mungbai. Je sini sar sohel ni wan sumung kotor bai. Norogom haya pri barok mamani bisingtei kaham nongtheng Tipra idol norok jijina ningtheng. Hambai, thank you. Hambai.